Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре стрелоксен 139-мӗш тата 324-мӗш дивизисене йӗркеленӗ. Республикӑра Атӑл наци батальонне йӗркелени ҫак ырӑ йӑласене малалла тӑсни. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Оренбург облаҫӗнчи ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май каларӗ. Урал юхан шыв тӑрӑхӗнче вӑл батальон хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Кунта пирӗн ентешсем Украинӑра пыракан ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнма кайма хатӗрленеҫҫӗ. Оренбург тӑрӑхӗнчен пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков хыпарлать. Атӑл батальона кашниех хӑйӗн ирӗкӗпе, чун туртнипе килнӗ. Тӑшман тӑван ҫӗршыва тапӑнас хӑрушлӑх пысӑк пулнипе арҫынсем алла пӑшал тытма шутланӑ. Хаяр эшкере вӑл пиртен инҫе чухнех тӗп тумаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Спецопераци пуҫлансанах шалта чунран темелле ӗнтӗ. Темскер толка тӑвать, каймалла-каймалла тесе. И вара эп никама та каламарӑм тӑвансене. Пуҫтарӑнтӑм та кайрӑм военкомата. Медицина тӗрӗслевӗ тухсан, кирлӗ хутсене пуҫтарсан арҫын Атӑл батальона лекнӗ. Килтисене вӑл ыран каймалла тесен анчах пӗлтернӗ. Ман виҫӗ ача, икӗ вӑл пӗрремӗш бракран, виҫҫӗмӗш, иккӗмӗш бракран. Кӗҫӗнни тӑватӑ ҫулта кӑна. И ҫавӑнпа та шутларӑм кайма, ҫӗршыва сыхлама. Каймарӑмӑр та пӑхса ларсан ҫак япала пирӗн патне киле килме пултарать. Хаяр эшкерӗпе ҫапӑҫма каякансен ҫемйисене республика тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшать. Ачасене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендипе тивӗҫтерӗҫ, шкулта икӗ хут вӗри апат тӳлевсӗр ҫитерӗҫ. Енчен шӑпӑрлансем ача садне ҫӳреҫҫӗ пулсан мӗнле тӗрев пулать? Ача садне ҫӳременнисене республика мӗнле пулӑшать? Аслӑ шкула вӗренме кӗме ҫӑмӑллӑхсем пулаҫҫӗ-и? Республика ертӳҫи килнипе усӑ курса чылай ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ батальон хастарӗсем. Пӗр ҫемье те тӗревсӗр юлмӗ, кашнинех пулӑшӑпӑр, терӗ Олег Николаев. Тӑван ҫӗршыв валли питӗ кирлӗ, питӗ хаклӑ ыйтусене пурнӑҫа кӗртсе пыма килӗшнӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, унчченхи вӑхӑтра та пирӗн чӑвашсем яланах нумай Совет Союзӗнче пурӑнакан халӑхпа пӗрле фашистсемпе питӗ хастаррӑн ҫапӑҫма пултарнӑ. Эп шанса тӑрап, паян та эсӗр ҫакӑн пек ӗҫе питӗ тивӗҫлӗ туса пырасса. Чӑваш Ен хастарӗсем тӗл пулупа кӑмӑллӑ юлнине палӑртрӗҫ. Ҫывӑх ҫынсем хӳтлӗхре пулсан вӗсене тӑшмана ҫӗнтерме те ансатрах. Оренбург облаҫӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.